Sishayeni izandla enkulu, singabi nomona, sishayeni izandla enkulu, sishayeni izandla enkulu. Ngiyaphinda futhi ngiyanibingelela kwabasanda kungena, engizocela ukuthi babe ready noma abe ready. Ngizocela ukuthi uSis Ndoni abe ready, emva kwababa ukhansela uZuma ezoza ngaphambili ezobeka nje amagama okubingelela nokubonga into enhle eyenzeka kule ndawo. Ngiyacela ukuthi simshayeleni izandla. Emva kwababa ukhansela uZuma ngizocela ukuthi samukeleni uNdoni. Ngicela shayeni izandla baba ukhansela eseza ngaphambili. Ngobo Ngophelethi ilizwe Ngobo Ngophelethi ilizwe. Ikhona intombi la endlini. Ngicela ukuzwa intombi zikikizi, intombi, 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 intombi. Intombi, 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 intombi. Intombi, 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 intombi. Intombi, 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 intombi. Zikhona insizwa lendlini, angizwa amakhwela insizwa, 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 insizwa. Omama, abazali nobaba bethu bakikize omama. Mphathi wohlelo, angizudla isikhathi ngoba ngiyabona kumnandi kuhle ezweni lakithi. Kwazi kwamnandi ezweni lakithi. Ngizobingelela umphathi wohlelo nezicukuthwane zonke ezikhona ngenxa yesikhathi engingeke ngisazihlukanisa, kanye nabafowethu abaxhasile imicimbi, kanye nabafowethu bosiko okuyibona abasilungiselele lo mcimbi. Ngithi nje amazwi amaningi anginawo, aqhubeke ubuhle nje, kujatshulwe, kushaya ingoma, kube mnandi, insizwa zishele intombi, intombi ziqome, insizwa mase ziqonyiwe ebese ziyahlonipha intombi. Namhlanje akulona usuku lokuba sizonibelesela ngenkulumo, kodwa ngizothi akube mnandi, kube kuhle, kube kuhle ezweni lakithi. Ntombi qomani, zinsizwa shelani, asizifuni izishimani. Uma sewuqonywe intombi ebese uyayihlonipha, ingathi intombi seyiqomile ebese uyayona. Zintombi valani, nihlale kanjalo, ngiyanithanda. Sanibona matshitshi, oh, nina ninjani? Bengicela into eyodwa kini. Sanibona matshitshi, oh, nina ninjani? Bengicela ningishikilele, yeah, shikila phela. Sanibona matshitshi, nina ninjani? Bengicela ukuthi nenze njena nishaye kancane. Sanibona zintombi, zintombi zomhlanga, bengicela ukuthi nenze njena. Aningishikilele, aningishikilele, shikila phela, aningishikilele, aningishikilele, shikila phela. Angiliboni itshitshi lapha, angiliboni itshitshi, angiliboni itshitshi, angiliboni itshitshi. Zikhanya ngomntombi bakho. Suka, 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 suka. Shadas, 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 shadas. Adlala itshitshi, adlala itshitshi, adlala itshitshi, adlala itshitshi. Shehe. Shehe. Shida, shida, shida. Zintombi zomhlanga, bengicela ukuthi nenze njena nishaye kancane. Ninjani? Shehe, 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 shehe. Ibambe, ibambe, ibambe DJ wami. Ngithatha ithuba. Ngithatha ithuba ngibingelele sanibonani. Sanibona. Igama yindoni ecula umculo kaMaskandi. Cha, angizili ukuzokhuluma, bengizobingelela amatshitshi. Ngizothi intombi zakithi, qhubekani niqhenye, qhubekani nimisa amaduku, Qhubekani nivale ngaphambili zinsizwa. Hloniphani amatshitshi. Zinsizwa hloniphani umntombi. Zinsizwa lindani iy'ngane ziyiphathe zizeyidele. Matshitshi. Kunjalo, kunjalo, kunjalo. Matshitshi akithi awaphuma amaduku asingazalele ey'khotheni. Intombi isifuna ukuqoma ayithinta iqhikiza. Phambili ngamatshitshi phambili. Siyabonga kakhulu. Ayibuyele emasisweni intombi mayikhiphe ucu iyoqoma intombi zinsizwa hloniphana amatshitshi.